Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амин. اللهم بلغ وأوصل مثل السلام ما قرأنا. ولا تجعل فينا إلا الفاتحة. بسم الله الرحمن آمين. هذا قبر المرحوم كريم بن Керим Хьасан кӀант. Яздина ду, дуьйцу? 1899-гӀа, 1998-гӀа, 1973-гӀа. Имамиг диллинера ас, хьайна хӀу тешаш дара те иза, хьайна мел хӀу де ца балхара хьан. Тешаш волуш, динаш волуш.